Құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгін бізде бизнес-тренинг басталады. Бизнес-тренингтің тақырыбы ол новая модель управления семейным бюджетом, яғни жанұядағы бюджеттің қандай жағдайда екенін, қалай оны өзгерту туралы мағлұматтар болады. Бізде себебі мынандай финансовый грамотсыз еш жерде айтылмайды. Соның ішінде жастарға айтсаң, олар тыңдағысы да келмейді. Айболатқа көп-көп рахмет. Осындай балалар көп болу керек, осындай жастарды шақыруымыз керек осындай жерге. Бүгінгі Айболаттың оқыған бізге дәрісі өте керемет ұнады. Әрбір жанұя өзінің тапқан табысын, кірісі мен шығысын есептеп, оның қалдығын шетінен алып қалып, ертең күнін ойлауға көмектеседі.